баршаңызға сәлем, достар. Достар, бүгін біз Алинур, Көзайым, үшеуміз, яғни мамасы үшеуі қалаға шығып бара жатырмыз. Бүгін қалада бізбен бірге бір күн болыңыздар. Бүгін біз қайда барамыз, не аламыз, не істейміз, соны осы влогта көретін боласыздар, иә? Бүгін күшті-күшті жерлерге барамыз, еще покупка жасаймыз. Ал біз Мадленге келдік, и завтырке дешетімізді қамдап жатырмыз. Мына жақта екеуі көріп жатыр, балапандар не жейсіңдер? Самса. Самса саған қапсын, Көзайым? Самса. Мақы, Көзайым, самса с мясом деді. Алинур, сен де ма? Ек самса. Иә, ек самса с мясом алатын болдық. Еще мына жерде пирожок, сосиски алатын болды. Еще сырым бар екен, е? Бір сырым, бір немен алсақ болады екен. Мына жақта сойкала, мына жақта печеный пирожкилар бар. Кесіңдер ма? Мына ішіне сырный. Сырный не бар ма, самса? Уч-пучмак. Я мына сырный. Пирожок с сыром. И еще мына жақта жүріңдер. Мына жерде пирожнылар бар екен. Пирожны қандайын жейсіңдер? Мандара коза надо сердечко барикен. Сердечко. Вот на сердечко ласм басен. Алина Шинчи. Няхта сникерс бар, пара. Кана. Кана, сникерс. Сникерс, мам, я. Үлкен, екеміз кечетет сол, я? Я. Козайм сен андай аласын ба? Сердечко. Сердечко. Сердечко, ма? Я. Козайм, сердечко, деда. И харам это, чизкейк бар. Сорожный. Маскарпони, ма? Таз, көреміз, е? Оны бір шуғы сатылмайды, Көзайым. Бізге қазір жегенге керек, оны көтеріп жүрбе қазір болмайды. Біз баратын жеріміз көп қой? Мамыз, мына екіміз алысы. Иә, соны аламыз. Еще кофе заказ береміз, е? Еще қара банановый бар екен. Банановый. Ал. Ал біз заказдарымызды алдық. Мен осындай загадка деген пирожный алдым осындай, иә? Иә? Көзайымға осындай сердечко. Күшті ма? Ей жаны. Қазір сердечко көрсетші. Ей жаным. А, еще қара, сенің баратнигің өзінде сердечко бар. Қарасы. Я, осы сердечко күшті, пирожный алдық. Еще мына жақта, надо брит деген пирожный алдық. Самса. Еще мына жақта пирожок с сыром и мен любимый с капустым бар. Еще мына жақта екеуі мороженый жеп бастап кетті. Завтракке мороженый жеген күшті кетті ма? Еще фьюсти. Алинур, сенің не мороженое қандай еді? Манго. Манго. Еще маған да осындай манго салдырып алдым. Қазір пока жеп аламыз. Мына жақта Көзайымда вишневый мороженое, иә? Ал балапандар, ас болсын сендерге. Бізге ас болсын, иә? Алинур, ас болсын. Давай, жақсылап тойып алайық, сосын дальше кетеміз, иә? Киноға кіруге қасын алдында тұрмыз. Кинопарктың қазір 4-ші залынан сағат 3:10-ға исполнение желания деген киноға кіреміз, иә, мультикке, иә? Бар, билетті алыңдаршы. Бар, билетті ал. Кассаға бар, билетті ал. Екеуі билеттерін алды. Екі детский, бір взрослый, 4900 теңге, иә? Қазір пока Байкекеге барып покупка жасай тұрамыз, иә? И су анау мынау алайық, иә? Иә, жүріңдер. Наконец-то Агушасына жетті. Қандайын алдың? Короче, Алинур мынандай алды. Неге Агуша алмадың? Мынаның дәмі онша емес пе мұның? Дәмі онша емес. Онша? Бірінші рет жеп тұрсың ба? Мен жеп көргенмін, ол онша емес. Растишка ма? Ладно. Банан. Алсай, екеу үшеу алсай. Банан мен яблоко. Банан мен яблоко ма?
Короче, бізде киноға кіруге 10 минут уақыт қалды. Мына екеуі Агушаны тонаватыр. Я киноға кешігеміз қазір. Давай пока бір-біреуден алыңдар, сосын кинодан шыққаннан кейін келеміз, мақұл? Асфая, пока. Мынандай алыңдар и су алыңдар, жүріңдер. Қазір кегеннен кейін, пока су алайықшы, жүріңдер. Су сосын төбеден попкорн аламыз, е? Жүр, су неяқта? Мына бір спрайт аласаң дашы мұны? Бір спрайт аласаң, все болды. Жүр, абайда. Жүр, кассыге жүгіреміз. Кассыге, кассыге. Мына жаққа адам жоқ қой оқта? Ана кассыге жүгір, ана әкше отыр қой. Қандай жұвачка? Давай, болып, алдыңдар ал. Давай, кассыге берем. Саламатсыз. Бізді. Тез жібере салыңыз. Оплата не қалмай отыр ма? Все. Хорошо, күтеміз. Кірдік. Әлі реклама жүріп жатыр екен. Жүр, анау 5-ші рядқа барамыз. Мынақта попкорн алып алдық. Су кубын алып алдық. 5-ші рядқа. Ага, жүр, 5-ші рядқа. Жүріңдер. Давай. Отыра беріңдер. Қазайым. Что мы көреміз де қазір? Микки Маус. Заветное желание. Давным-давно жил-был юноша, который верил, что в мире нет ничего важнее, чем желание. Кино көріп шықтық. Кино қандай болды? А, мультик қандай болды? Күшті! Ұнады ма? Иә. Қыз болды ма? Иә. Күшті болды, иә? Бір жарым сағат. Жаңа мультик көрдік. Ау? Ау? Бір жарым сағат көрдік қой? Иә, көп емес көрдік. Қызық, иә, бірақ, иә? Армандар туралы мультик көрдік. И мына жерде қазір Марвинге кіріп бара жатырмыз. Екеуі не көреді екен Марвиннан? Кірмей жатыр, не алып жатсыңдар? Жаңа мультикке ұқсайды ғой мынау, иә? Сезон дей ма? Әдемі не? Ол кітаптар ғой бұлардың барлығы. Кітаптар, иә? Кітап па? Оны оқи алмайсың ғой, орысша кітаптар. Қазір көреміз, басқа нәрселер көреміз. О, мына жақта уже Новый год. Қара, мына жақта Новый год. Ойба, ауыр ғой. Ауыр ма? Ауыр жер жер. Мынандай аяз ата, иә? Бұзықтар ғой, бұзықтар. Бұзықтар? Иә, аяз ата тұрнамайды ғой. Қараңыз, қарағат әдемі нелер. Сувенирчиктер бар екен. Әдемі екен, е? О, мынау не еді? Мынан қарасай, чилкунчиктер. Чилкунчиктер ма? Міне, ауыз ашылат. Әдемі екен, е? Мақта артынан бір нәрсе тұр ғой. Мына бой істесе, аузынан бір ашып. Көрдің ба? Мына жақты қараңдар. Неше түрлі подаркілер. Сладостер ар жақта. Ойбай. Әдемісіна бегемотик па? Бегемотиктер ма? Сүйкім декен, е? А, динозавр ғой? Құйрығы бар екен ғой. Динозавр екен ғой. Сүйкім декен, е? Абайда. Бұл да динозавр, е? Тұра берсін, тұра бер. Кеттік, мына жаққа қарай барайық. Чилкунчиктің розуын тауып алды.
Әдемі екене? Короче, Марвелдің іші өте үлкен. Мына жақта дегустация болып жатыр екен, мына жақта сладостар, мына жақта игрушкалар, елочкалар. Короче, бұл жаққа біз арнайы бір күні келеміз деп шештік. А то уже 2 сағат неде кинода отырып, басым ауырып кетті менің. Қазір әлі детский мирға баруымыз керек, көзайымға аяқ киім таппай жатырмыз әдемі. Кейін бір күні келеміз, иә? Новый годқа қарай. А, Алинур? Сөйтеміз ба? Короче, бияқта көретін нәрселер өте көп екен. Қарандар, Дед Морозды қарандар. Ұстама, ұстама, қолмен. Абайла, қолынан түсіп кетеді қазір. Ага. Абайландар, иә? Мына жақта қарасай, снеговик. Мына, көзайдан қарасай, снеговик. Әдемі. Короче, бұл жаққа арнайы келеміз. Балдар, жүріңдер, кеттік. Енді неге барайық? Детский мирға барамыз. Қиттан ба? А? Қиттан ба? Не, көзайымға аяқ киім көру керек. Ойбай. Күшті екен, не? Жүріңдер, кеттік. Ал біз продукты алуға, магнумға кіріп кеттік. Көзайым ана торговый домға берекеге бармайым деді. Аяқ киімді ертең мамасы өзі көреді барып, иә? Или мамасы екеуі бірге барады. Сөйтіп мына жақтан аликош. Ананас көріп тұр. Еще так кокос көріп тұр. О, бұның аты қандай? Бұның аты не еді? Кокос. Жоқ. А кокос питьевой дейді. Мына ішетін кокос екен. Мына түрін мен шынымды айтсам өзім бірінші рет көріп тұрмын. А еще мына түрі бар. Бұл не ғой бұл? Бұл не еді? Бұл да кокос. Бұл ма кокос? Мынау да кокос. Кокостың, короче, мына екі түрі бар екен. Мына ішетін түрі екен. Нанды жеуге болады, ішінде бірақ су аздау болады бұның. Бұны жегемін. Еще мынандай красный дракон бар. Мынау да дәмі необычный. Еще мына түрі бар красный драконның. Яқта жүзім бар екен, жүзім алайық үйге, иә? Жүзім алайық, банан алайық. Қоя алмайсың ба? Яқтан банан алайық, жүзім алайық, иә? Мынаны қара. Не ғой бұл аты не? Мынау ғой мына. Иә. Аламыз ба? Бұны жей алмайсың, ашылау қышқыл болады. Мына грейпфрут бар еще. Грейпфрут? Біз капуста барлығын алып қойдық. Енді қазір фруктылар аламыз, иә? Фруктылар, иә. Аламыз ба? Иә, иә. Фруктылар аламыз, иә? Мына жақта авокадо бар. Короче, мына жақта выбор көп екен. Авокадо ғой. Алмалай кеше неге, иә? Алма. Яблоко. Таусылды ә үйде, барма үйде. Давай, алма алайық, жүзім алайық. И банан алайық. Жаңа бір тележкамен кірген едік. Короче, мына жаққа екінші тележка қосылып кетті. Бұны Алинұр итеріп жүр, иә? Иә. И екеуі жаңа мынандай аламыз деген. Бұл, короче, аламыз деген. Менің түсінгенім, иә, менің түсінгенім мынау, короче, как слайм сияқты ау деймін. Белорусский екен. Мялка ж мялка дейді. Короче, мұжып, неше түрлі фигуралар жасайсыңдар. Иә. Иә? Сондай ғой, иә? Бүйті банандай. Не сияқты да? Слайм сияқтының қаттысы да. Слайм қаттысы да, балаққа қандай да. Лақтырмайсың оны қолмен алып, как пластилин сияқты. Иә, бұлар новинкалар сияқты, белорусский екен. Иә, мына жерде қалаған түстерін алсаңдар болады, бірақ көзайым розовыйын алды. Мен жасылын алдым. Алинұр зеленый цветін алды, жасылын, иә? Менікі пинк. Еще мына жақтан агуша. Агуша аламыз ба? Қазір мына жақта бізде көзайым агуша қатты жақсы көреді. Қазір агуша аламыз. Давай, тоқтай тұр, қазір мына жер.
Пробка оп калды. Алинур сен былай карай кет. Машина оп калды. Пробка оп калды, га? Азыр, мына жерден. Агуш алайк. Агуш. Алыш кандай түрүн аласың агушан? Розвин. Кандайын деп көрөч, мындайын деп көрөм. Мындайын деп көрөч. Кандай? Мындайын деп көр. Сен растишка аласың ба? Унады ма? Дәмі? Не, унады тәтті екен. Алинур, көз айым ғана, не, розвыларын алып берші. Қандай ма? Розвы, мына. Малиновый алам дейді. Жете ма екеу? Мана екеу жетеді. Екі вкус алдың ба? Иә. Хорошо. И банақ сияқты ғой. И сок алсаңдаршы, әкен, Агуша согын алайық. Е, Агуша согын алайық. Еще нияқта күшті скидка болып жатыр екен. Давай, Агушаның соктарын ал. Алшына, мына түрлерінен ала берейік. Мен дәрін алып қойдым ғой. Қандай ал? Жоқ, дәу керек емес. Кішкентайын алайық, өздері отдельно ішесіңдер ғой. Бұл дәуін алыпты мынау. Қандайларын ала бер. Аха. Бұны? Алсай тағы. Қандай ал? Ала берсін. Басқа не, вкустарынан алды ма? Алмасы мен алайық. Алма, персик. Козайым, я так. Саған сок керек емес па, козайым? А, өзін Агушасын туралап алды болды. Болды ма, жете ма? Жетеді. Походу жете ма? Давай кеттік, онда кассеге болды. Кеттік, кассеге. Кассеге барамыз ба? Мен беремін. Бере тағы алсай, аласың ба? Ола ма? Да. Кете ма? Да. Бақытты болып отыр ғой, бақыттан басайын алып. Давай, Алинур, кеттік кассеге. Пошли. Я қазір кассеге барамыз. Покупкаларымыз жасап шықтық. Осындай екі тележка болды. Ал мына жақта мына кез шаршайтын түрі жоқ әлі. Үйге қайтамыз десе қайтпаймыз деп жатыр. Алинур қарындасын ойнатып жүр. Қазір сыртқа шығып, қазір осылай шығып бара жатырмыз сыртқа. Очень удобная тележка. Осылай барамыз ба үйге? Наз ғой, я деп қой. Короче, қазір, ой. Қазір сыртқа шығып, такси шақырамыз. Уже біз сағат азанда 12-де кіргенбіз, сағат 6-да шығып бара жатырмыз. Үйге келдік. Мынакеуі распаковка жасаймыз деп отыр слаймдарына. Бірақ ішінде не бар екенін точнасын білмейміз. Қазір көреміз, иә. Бірінші киімге обзор жасап алайық бүгінгі покупкамызға. Жарайды. Иә, қызық, иә? Балдар, иә? Иә. Короче, мынандай алдық. Көзайым болсын әдемі джемпер алдық. Мына жағы воротнигі бар екен. Еще теплый, осындай узорларымен. Күзде де, көктемде де. Қыста да кие береді и любой образға әдемі шалбарлармен, джинсылармен киеді, байқаласа. И мына жақта Алинурға осындай қара тенниска алдым. Качествосы күшті. 5-6 час деп алдық, 6 часқа Алинурға тура әдемі келді. И осындай қара кроссовка. Қараңдар, шикарный осындай. Без ничего қара кроссовка алдық. И еще мынандай необычный зеленый без ничего базовый осындай шапка алдық. Алинур өзіне күшті жарасты. Бұның барлығын Вайкикиден алдық. Мен Вайкикидің өзіме качестволары өте қатты ұнайды. Ал мына жақта екеуі распаковка жасаймыз деп шыдай алмай отыр. Ал давай, қазір мен киімдерді былай қояйын, иә? Иә. Сосын әлі көп бастайды. Давай, қазір. Распаковка жасаймыз деп шыдай алмай отыр. Ал давай, кім бірінші ашады? Екеуің. Мен. Да, екеуің бірдей аша берді, екеуіңді екеуі бірдей зат қой. Көзайым осындай. Розовая да. Алинурдікі зеленый. Ал давай. Не бар екен ішінде көрейік, маған да қызық болып тұр.
Айттым ғой сендерге слайм сияқты деп. О! Вау! Жабыспай ма екен? Ойбай, күшті ғой. Күшті? Кан, қолға берсін. Жабыспай, ана күшті ғой. Короче, нау. Сәне ұнады ма? Күшті екен. Саған ұнады ма? Қолға жабыспай ма? Күшті ғой, ә? Короче, бұл слайм ғой. Слаймның үлкен екен. Әр түрлі. Розовый екен ғой? Мен көрдім ба, розовыйдың ішінен розовый шығады екен. Көзі. Зеленыйдың ішінен зеленый шығады екен. Жабыспайды? Алина розы екі рет құлатып алды сонда да. Жабыспайды. Үстіне жабыспайды екен. Значит, качествосы жақсы, е? Иә. Мама бізге әкелді. Ойбай, ойбай. Мә, дәу екен кәдімгідей. Дәу істемейміз. Күшті екен. Әдемі екен, е? Ал біз осымен бүгінгі влогты аяқтаймыз. Қазір енді біраз слайм ойнайды бұлар. Ойындар қанғанша. Ал бізді қолдаңыздар. Бүгінгі влог сіздерге ұнады деген ойдамыз. Бізді қолдаңыздар, лайк басыңыздар, комментарий жазыңыздар, подписка жасуды ұмытпаңыздар. Алда бізден әр түрлі влогтар күтетін боласыздар. Барлықтарыңызға пока.